Diyos maray na aga mga tugang. Please stand for the opening hymn to Novena to Saint, to Santo Niño. Oh God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above are racing, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are King and our God, we worship you. You are a strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us.
In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help in us. disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when a heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts, that your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you, the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, initas miyan sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin na otoba, sa imong kabutan, na tamanon ang kinaaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, namamatian mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagaw sa ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukakan bulkan, asin iba pang natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoton na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumuotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Idulot, isabay man po niya to sa satuyang pagpamibi ang mga minasunod na mass intention. Pasasalamat, dulot ni Ageda Garing. Pasasalamat man kan sarong Anonymous. Thanksgiving ni Marion Magdamit Jr. for qualifying the Bicol University College of Medicine ni Celestina Magdamit. Mga espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family.
Hali kay Rosy B. Asopardo Cantara and family, for long life and good health. Hali kay Elnes Escorel, for healing and recovery of Cecil Malvar. Hali sa Malvar's family, for healing of Nitay and Tinoy. Hali sa Declaro family, for successful operation. Hali kay Sigfred Marion Andes. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Para kay Froilan, hali kay Rosy B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, hali sa Mendoza family. Eduardo Liaba family. Para ka sa kalag ni Faustina, hali sa Carullo family. Para kay Ramon, hali kay Jot Hidalgo. 40 Days of Victoria, hali sa Nahar family. Melencio, hali kay Leoncia Garing. Para sa kalag ni Jennifer, hali kay Meg Los Baños. Para kay Adelina, hali kay Ricky and Karen. Para sa kalag ni Jesus, hali sa Carion family. Loriana, David, Evelyn, Ernest Teofil, Jose, Mercedes Jose, hali kay Josephine Lee, Maximino and Margarita, hali sa Fernandez family. Diyos maray na aga mga tugang matindog na po ang gabaw sa pagpuon. Sa kabungan mo, ito sa
Hinapon naning banal, Ilipon ngaing sanong, sa Diyos na sa kagubos. Good morning. Good morning, Father. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon, sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Lunes sa laog kan, ika-15 simana sa ordinaryong panahon. Ngunyan, ginigirumduman niya to sa aldaw na ini, pet sa 13, an memorial ni Saint Henry the King. Si Henry II siya, ang agum niya si Kunigunda. Yan. Dahil ko nalilingawan ang ngaran na ini. Taan ngaran po kang lola ko, Kunigunda. Yan. Despite his title and position as a king, as an emperor, ipinahiling niyaan sa iyang pagkamuot sa mga dukha. Apisar ka iyan, sinuportahan niya ining freedom of religious freedom kan simbahan. Asin itinao niyaan sa iyang bilog na suporta sa mga esfuerzos, asin mga aktibidades kan simbahan, lalong-lalo na in terms of monastic life. Kaya nagi siyang santo. Sana ang mga lideresta, sana all, ngunyan na panahon, padagos man nagsusuporta sa tuyang simbahan. Kung gusto ninda magi man na santo, arog ki Henry II or Henry the King. Kaya sa pagselebrar niya to kay ni kapiyastahan ni Saint Henry the King, ipamibi ta, isabay ta sa tuyang pamibian sa tuyang mga lideres. Mantang kita man sa aldaw na ini, nagtataong onra sa mahal na Santo Niño. Kada Lunes, digdi sa parokya, kita nagkakatiripon sa pagdulot ni Santa Misa sa pag-arang, asin pag-onra sa tuyang mahal na Santo Niño. Na nag-iimbitar sa to, nadarahon ang sa tuyang pagtubod, paghali sa sarong pisog, salit na pisog, sa sarong mabunga, asin nagtatalubo na pagtubod. Ngunyan, pagsulsulanta, ang sa tuyang mga kasalan, ihagad tayo ninintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ti Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag din sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos, na minapaayon sa kristyanong pagtubod, na intong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi sulodon.
Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahada, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Isaías. Ano ang halaga sa kuya kan kadakol nindong mga atang? Olay nin kagurangnan. Nasusuya na ako kan pag-atang nin mga tinutong na karnero, asinin pinatabang mga hayop. Habo na ako kan dugo nin mga baka, asin mga kanding. Kung minadulo ka mo sa atubang ko, si Isay ang naghagad sa Indo na pagbatay-batayan ang sakong mga natad. Dai na kamo magdara nin sayang na mga dulot. An insenso sarong karumputan sa sako. An bagong bulan, an mga mahal na aldaw, an sa indong pagtiripon, dai ko matitios. An sa indong mga bagong bulan asin pag-orogma, ikinakaanggot nin sa kuyang kalag. Magabat sa sako, pagal na ako kaiyan. Kung biklado nindo an sa indong mga kamot, irarayo ko an sakong mga mata. Kung padakulo nindo an sa indong mga pamiibi, dai ako maghihimate. Pano nindugo an sa indong mga kamot. Panghugas kamo, paglinig kamo. Hale anindo an karumputan nin sa indong magagawi sa atubang nin sakong mga mata. Unto kanindo an pagibo nin maraot, mag-adal kamo pagibo nin marhay. Hanapan nindo an katanosan, suruga an inaapi, ampuna an ilo, harinindo pagpabayae an babaeng balo. Ang tataramo din kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Daita ka sinasagwe, huli kan sa imong mga atang. Haros tadanay na nasa atubang ko, an sa imong mga dulot. Dai ako maako nin mga baka hali sa imong harong, ni mga kanding hali sa imong manada. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Taano ta isinasaysay mo an sa kuyang mga tugon, an sa kuyang tipan ipinapahayag kan sa imong nguso. Alagad, ikinakabaldi mo an sa kuyang pagbuot, asin tinatalikdan mo an sa kong mga tataramon. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Kung ginigibo mo ini sa paghuna mo bungog ako, tibaad naguhona ka na ako arog ng God sa imo. Ibubugta ko iyan sa atubang nin sa imong mga mata, asin sasagwion ta ka, ang nagdudulot nin kaumawan, nagagalang sako, asin ipapahiling ko sa matanos ang karahayan nin Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Hallelujah, Hallelujah. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga panahon. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imo, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Day ka mo mag-isip na ako napadigdi sa pagdaranin katuninongan. Day ako napadigdi sa pagdaranin katuninongan, kundi nin espada. Ako napadigdi tanganing iwalon kan aking lalaki an sa iyang ama, kan aking babae an sa iyang ina, kan manugang na babae an sa iyang panugangan.
taan kaiwal yaon man sana sa laog kan sa diring harong. An minapaurog sama asinina kaysa sa kuya, bakong maninigo sa kuya. Anday minapasan kan sa iyang krus asin minasunod sa kuya, day maninigo sa kuya. Ang buhay na nakakamtan, mawawara. Asin ang buhay na nawawara, huli sa ko, makakamtan. Ang minaako sa indo, minaako sa ko. Asin ang minaako sa ko, minaako sa nagsugo sa ko. Ang minaako sa profeta, hulita siya profeta, babalsan siring sa profeta. Ang minaako sa banal, hulita siya banal, babalsan siring sa banal. Ang minapainom nin sarong basong tubig, sa saro kaining mapakumbabang disipulo, hulita siya sa kong disipulo, totoong sinasabi ko sa indo, day siya mawawa ranin bayad. Pagkatapos kaining mga hulit, sa iyang kagduwang disipulo, si Jesus naghali duman, tanganing makatukdo asin makabalangibog kan marhay na bareta sa mga banwa. Pagatugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Very surprising po ining mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan sa tuya ngunya na ibanghelyo. Dahil tayo initig expect damahali sa iyang mga nguso. Ano po so sinabi niya? Napadigdi ako, bako sa pagdara, nin katuninongan, kundi nin espada. Yeah. Imagine, we know Him as the Prince of Peace. Now, He is telling us na bako dara niya katuninongan, kundi espada. Anong ibig sabihin kaining sword or espada? Ating sasabikan sa tuyang kakurangan. I don't think we can equate this to violence. Magsaraksakan kita bilang sa iyang mga parasulot. At ibig sabihin sa nakaini, ito pong choice, pagpili, mas kinipisin, na ipaurog ang mahal na Diyos sa tuyang buhay. It is the difficult choice to put God first. Tigtatawan kita kaining impresyon ang pagsunod sa iya bako ko permi komportable. Ngunyan pa sa nang aga, imbes na kalamaw-lamaw ka mo dahil ta gusto nindong magsimba, naamay na magmata. Kasuod ma, paragalon pa sa nakita. Ngunyan, mata naman na amay. Tanganing pugnanan sa tuyang aldaw sa mahal na Diyos. Kuminsanan pagtubod ta minahagad sa tuya na kita maging komitido asin delikado sa iya. Sometimes, our faith will be misunderstood, it will be criticized, or even opposed by people close to us. Kapamilya taman sana. Kaya baga nasang bitig diso, ama kontra sa aki, ina kontra sa aking babae. Kaya gari nadadangog ko permi anapod sa panugangan, panumangan, manugang kontra sa iyang panugangan. Kasi tigsasabi kan sa tuyang kagurangan, na mismong sa laog kan sa tuyang harong makakamati kitanin, oposisyon. Kung kita nagmamawot, magsunod sa iya. So it is actually choosing, sabihon ta sa mga panahon na ini, honesty over corruption. It is choosing forgiveness over revenge. Imbes na magbalos, pigahagad sa tong magpatawad. Truth over lies or fake news. Or pagpili na magsimba kaysa tawan niya to nin prioridad itong mga worldly concerns na igwa kita. Tigpapagirumdum po kita kan sa tuyang kagurangnan sa paagi kay ning ebanghelyo na ang tunay na pagsunod sa iya always demands courage and commitment. Ngunyan sa mga nahihiling ta, pasadahan tang dikit sa tuyang nasyon, kadaklan ngunyan, kan mga tao would compromise their faith. Ilingan nindo ang nangyayari sa impeachment. Anong nangyayari?
tigpoprotehiran itong sa indang political interest or popularity. Dahil pangani tapos ang impeachment, aram ta na kung ano ang magiging resulta. Kaya sabi kan sarong abogado, sige na Chis Escudero, itauna nindo ang buto, asin hatol, taarami naman sa nakunpasain iya. Aram ta na kung ano ang nangyayari, aram ta na kung ano ang maluwas. So the gospel challenges us to ask, who comes first in my life? Jesus or my comfort? Christ or public opinion? Kaya magayon na nagiramdumon ta ini sa paagikan sa tuyang ebanghelyo. Not, at pagsunod pala sa kagurangnan is not always the easiest choice, but it is always the right choice. Ulitin ko po, following Christ is not always the easiest choice, but I assure you, it is always the right choice. Ikadua, ang tunay na Kristiyano is not someone who simply believes in Christ. Ako sanang nagtutubod kay Kristo, but someone who chooses Christ. Tigpipili si Kristo sa iyang buhay. Kaya anagadon ta daw na balaog ngunya na aldaw sa pagpadagos niya to kay ning Santa Misa. Sana magkaigwaman kita nin kusog buot na pilion si Kristo aro-aldaw. Maski nga ni inidipisil, alagad padagos kitang magtiwala, sabi ka ni Ebanghelyo, na dai niya kita papabayaan, asin maako kita ninbalos pag-abot kan panahon. Sagaran ka na aki, asin Espiritu Santo. Amen. Mawon ka, kagurangnan Diyos. Ikan siya. Pinapay ang kagagam sila sa tuyang kapagalan. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal simbahan. Kagurangnan hilnga ang mga atang kang namimibing simbahan. Asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. At kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkabuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba, kan kabos na santos sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan.
Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangan, ikanangganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asinduko, kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, sa giraray na pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magkato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami sa imo, asin nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo. Magkani kung magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Wanyan, mamibi po kita kan Ama Nyamo. Ama Nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahalian mo. Mangyarian buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa rawal daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin naharay kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon.
Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. piyak mo niya nahihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Diyos. na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurang na, bako akong maninigo na ikamagdagot sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asina sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa pasunod sa inaawan, pakusugan sa kaligayahan, mautob sa iyong pagkakas, dawang gabos mamarag, dawang gabos magbayad, manurong na mahalaga, ikaw mapasako. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, namantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indo Kapos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, ang aki, kasi ng Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to this silence is gift and a pledge that sent you to us, oh beloved, join
Always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Thank you po and good morning. Good morning.